Tipra Motha bo haino tabuk hula hula wngjak. Bwskangni Tristair Panchayat Chongmari o batainani bagwi candidate thainakha, aswk simiya nomination belai rwnani bagwi bo samung chengwi rwkha. Obo haino mangpili nukjagwi phaikha Sabroom. Tipra Mothani wngwi khoroktham Panchayat election o bachanai candidate rokni mung bo haino saklai rwkha tei nomination bo rwkha. Sabroom 29 Mononi wngwi Danu Chaudhary Para o bachanai rok wngkha Rubel Tripura, Heri Tripura, Anjana Tripura. Danu Chaudhary Para ward number o khoroksa, ward number 2 o hwnkhe khoroknwi bachakha. O nomination belai rwthani bo tongo MDC Debojit Tripura. Khainai di tamo sakha chini mangpili o. Hambai, chwng tini panchayat election ni bagwi, Satchan panchayat ni bagwi chwng nomination rwkha, chini khoroktham, chini Chaudhary Parani wngwi, chwng lukurokno obono kobokna muchungo, chini je Tipra Mothani hoite chwng je prarthi rwmani, obono jate chwng success khlaiwi phainai swkang samung kaham tangnani bagwi ebong chini Tiprasani develop ni bagwi chwng obosoi samung tangnai ebong obono chwng success khlainai, chini Bubagrani je imang obono success khlainani bagwi chwng tini nomination khlai. Bo wani rwja? Chwng 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 1, 2, 2. 1, 2, 2, duita, tinjon prarthi, obono chwng tini nomination khlai. Bo block nomination rwja? Satchan RD block. Ke noni je candidate, Tipra Mothani wngwi je tinjon bachanai bok tama kwplai wngwi manai hwnwi je uansuk. Obosoi chwng chini biswas chwng kwplai khlai manai ebong chini Bubagrani ashirbad tongnai ebong joto chini public je tongnai, joto chini Tipra Mothani je tongnai, joto hamjagwi borokno vote rwnai ebong chwng appeal khlainai borokno jotono je norokbo phaiwi vote rwmanai. Bachanani mung? Bachanai mung Anjana, Theri Tripura, Rubel Tripura, tinjon. Swarnakamal স্বর্ণবর্ষা, 2 জুলাই থেকে 3 August. Mega lucky ড্রতে দুটি scooty, lucky ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য।